English at Work เอพิโซดนี้ยังคงอยู่กับเรื่อง personality type นะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ type ที่อาจถูกเรียกด้วยชื่อว่า socializer or helper or maybe even a romantic แล้วถ้าเกิดแบ่งแบบ MBTI ก็อาจจะเป็นคนในกลุ่ม ENTJ ENTP INTJ หรือว่า INTP ก็เป็นได้นะครับเดี๋ยว INTP นี่ผมเลยนะเนี่ย Really? Yeah. You're this type. Okay. I'm curious now. You'll find out today, Vivek, if you're really this type. But let's get to it. Yep. Let's get to it. This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กครับ สวัสดีค่ะบีนะคะและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยคุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from The Standard. Before we start, please make sure to hit subscribe on our new KND channel and ring that notification bell. ฝากกดซับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษและคอนเทนต์2ภาษาจาก The Standard Podcast ย้ำอีกครั้งนะคะ KND Studio Channel บน YouTube ค่ะสำหรับมินิซีรีส์นี้นี่ก็เป็นตอนที่3แล้วนะครับเราทำความรู้จัก type ไหนกันมาแล้วบ้างนะครับWe met with the type A, which might be stereotypically associated with a leader type. So somebody who's very fast-paced, very goal-oriented, or a director, if you will. Yeah, very ambitious, very dominant. เก่งในเรื่องการเป็นผู้นำบงการกะเกณฑ์ประมาณนี้ great with multitasking. Yes. And then we had the type D, which is almost the opposite. So someone who is a supporter, a philosopher, a romantic even.But does that have anything to do with work, I wonder, Vivek? Well, could be. I mean, very possible. Could be very relevant. Let's say it's in a line of a creative work where we need a romantic side of people to determine what works and what doesn't, right? Okay. What else? Okay. And type D จะทำงานแนว routine ได้ดีมากใช่ไหมไม่มายการทำอะไรซ้ำๆและยิ่งทำเขาก็จะยิ่งชำนาญขึ้นเรื่อยๆOkay, so as we can see, all types have their own strengths and of course weaknesses. The thing is, we all have to work together. เหมือนกับว่าเราช่วยกันเสริมข้อดีแล้วก็เกลี่ยข้อด้อยให้กันและกันประมาณนั้นนะครับ วันนี้มารู้จัก type B กันนะครับ type B เนี่ยสิ่งที่เป็น giveaways คือลักษณะประมาณนี้ปั๊บน่าจะเป็น type B แน่ๆเนี่ยมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง They're outgoing, energetic, and fast-paced.เป็นคนเร็วๆเหมือนกันคล้ายๆ type A นะครับเป็นคน energy พลังงานเหลือล้นแหละนะครับแล้วก็ they like to be around people and enjoy being center of attention Ooh, okay. So the socializers. Yeah. The social butterfly. เป็นคนชอบสังคมชอบแสงสีนะครับแล้วก็ชอบอยู่กับคนเยอะๆชอบเป็นจุดสนใจของผู้คน Okay.They also love to talk about themselves, right? Enough about me. Let's talk about you. So what do you think of me? Wait. Yeah. ชอบพูดเรื่องของตัวเองอะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะหมกมุ่นกับตัวเองนิดนึงอาจจะในแง่ที่เขารู้สึกว่าแบบเขามีอะไรให้แชร์เยอะเขาชอบแชร์บิวะเขาชอบแชร์แบบอยากพูดเรื่องตัวเองเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะเป็น a good relationship builder สร้างมนุษยสัมพันธ์ดีประมาณนั้น So I guess not only are they good with people they're also good matching people it seems like they're the type to be like oh you should really know this person and then they run around and then grab the other person and connect เป็น matchmaker เป็น connector and most people like them right away อันนี้ that's such a great qualification to have yeah like I think maybe they're a charmer like they're good with people so they're charismatic a charmer ใช่ๆคนส่วนใหญ่เจอคนแบบนี้เราชอบเลยมีเสน่ห์บางอย่างกับผู้คนอย่างยิ่งนะครับแล้วสิ่งที่ drive เขาเนี่ยไม่น่าสงสัยเลยคือ approval ถูกไหม Okay so they try to be liked by everyone right yeah they kind of like everybody and they expect everybody to like them back ช
อบให้ทุกคนแบบชอบให้ทุกคนแบบรักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่รักผมนะแต่ต้องรัก มากที่สุด ผม ด้วย นะ นะ แต่รักผมมากสุดนะโอเคนั่นคือแบบ giveaways อันแรกๆเลยเพราะฉะนั้น type B ในที่ทำงานจะมีความประมาณไหนบ้างFirst of all they're relationship oriented Group A Type A เนี่ย goal oriented Yes Type D task oriented อันนี้ relationship oriented Oh interesting เมนของเขาคือเรื่องความสัมพันธ์ของผู้คน They want everybody here to love each other be happy and work together well Yeah and they're outgoing Okay I imagine they're the type to be like let's go for beer after work or like you know be like oh let's do something fun together guys คนนี้ต้องแบบไปแบบส่งไปต้อนรับลูกค้าจะดีมากเนอะว่าไหมจริงจริงแล้วก็ enthusiastic ก็พลังงานเยอะเนาะตื่ คน วาม เต้น คึ กับ ก ทุก คั อก ย่างเห็นใครคึกเนี่ยขาคึกขาผู้คนเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็น Type B นะครับเพราะฉะนั้น strength ของเขาแน่นอนว่าคือ enthusiasm Yes มีความกระตือรือร้น fun loving they're party animals persuasiveness Oh this is good yeah เป็นคนที่ยังไงหวานล้อมเก่งจูงใจเก่ง because I think they have a way with people yes so they understand what drives people what motivates people they're the charmer that gets you to do what they want super friendly super charismatic yeah they are easily liked by people no wonder and they could be an idea person what's an idea people person so they have lots of ideas and they always share they always speak up let's do this let's do that let's try this let's try that how about we go about this the other way yeah oh so cool ไอเดียเยอะพรุ่งพล่านนะครับ motivator อาจจะเป็นคนที่แบบ build team ป่ะเป็นสไตล์แบบทำได้มาทำไม่ได้กินเบียร์ You just mentioned beer twice. Yeah, because I have a person in my mind in right the past now. 5 minutes, I just mentioned beer twice. Maybe I'm needing some beer. I don't know. Yeah. แล้วก็เป็น dreamer. เหรอ ช่างฝัน So their mind is also full of possibilities. Yes. Kind of like Type A, to be honest, right? Yeah. Like they But want to with achieve different many energy. things. You're right. I think Yeah. the difference here is energy. ใช่ Type A อาจจะมีความดุนิดนึงความจริงจังแต่ Type นี้คือแบบ fun loving มากๆแบบ light hearted มากกว่าไม่ serious อะ Okay, like they approach things a little bit more lightly. light hearted มันคือแบบไม่จริงจังขนาดนั้นเนาะสนุกชอบอะไรสนุก people oriented of course spontaneous is that a good thing to have you think Well, it could be good or bad. The good side, spontaneous, is they're the type, like, if you imagine somebody go, let's try this way. I think it might be impossible, but let's do it. And then they're like, yeah, okay, why not? Let's go. ทำเลย yeah, ทำเลย ไม่แพลนเยอะเนาะ ไม่ต้องแพลน ไม่แบบ ไม่ต้องคิดเยอะ 5 ประชุมก่อนที่จะเริ่มทำอะไรไม่ใช่ ทำเลยเหอะ ทำเลยเหอะลองเลยเฮ้ย what do we have to lose let's try this So they're faster paced. yes Right? And I think it also comes with a lot of self-confidence. yeah Again, it's a different type of self-confidence than from Type A and Type D. เหมือนเป็นอีกร่างหนึ่งของ Type A ที่มันสนุกกว่าประมาณนั้นเนาะ Yeah, like Type A self-confident is like เหมือนแบบมีความยังไงนะชัดเจนกับ goal. ครับ So they're very self-confident in that way. They think that their decisions are like the best decisions. Type D self-confidence might be in more of like they're very calm, like a calm, self-confident energy. And I think Type B self-confident might be like they're so fun-loving. Like what could go wrong? I think it's that type of energy with like Type B. ดีนะ นั่นก็คือข้อดีเป็น strengths ข้อจุดอ่อนนิดหนึ่งจุดอ่อนหรือว่าข้อเสียเปรียบอาจจะมีอะไรบ้าง so they're too self-involved So they love themselves เหมือนกับที่บอกเมื่อกี้บอกว่า oh enough about me let's talk about you so what do you think about me โอ้เนาะรักตัวเองมากไปนิดหนึ่งอาจจะหน้าหมั่นไส้นิดหนึ่งอะไรก็ฉันกลับมาที่ฉันสรรพนามคือต้นประโยคว่า I ตลอดเลยนะครับอาจจะมี you he she it they น้อยนิดนึงนะครับ and they may try to do too much at once
อ๋อเหมือนเป็นคน energy เยอะอ่ะ อ๋อใช่ เขาอยากทำทุกอย่างไปเริ่มโปรเจกต์นี้แล้วก็วิ่งมาตรงนี้แล้วก็มีอะไรให้ช่วยไหมครับอะไรอย่างงี้เนาะ and they could be impatient Okay I think it comes with being energetic ใจ you just ร้อน want to get things done and sometimes unrealistic oh they're a dreamer right oh that's true yeah and lots of ideas so they try to do it all at once ใช่ and so sometimes it's unrealistic ฟุ้งมาก ไปหมด ฟุ้งไปหมดแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ที่ฟุ้งมา10อย่างทำที่จริงกี่อย่างวะ จริงจริง ไม่เป็นไรคิดไปก่อน เราต้องทำได้ดิเฮ้ยลองเลยไหม เดี๋ยวก็รู้ ลองเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนนะสำหรับคนที่อาจจะมี rhythm หรือมี pace ที่ไม่เท่าเขา ค่ะ นะครับมีอะไรอีก trouble being alone oh really ขี้เหงาแน่เลยพี่พี they love people Oh, they yeah. want to talk about themselves who will they talk to if they don't can't have function by themselves right right exactly they need group energy I think ต้องการให้ทุกคนแบบร่วมทีมมาทำนี่กันเถอะอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ใช่ใช่ and maybe they don't finish what was started because they have lots of ideas and they are too impatient yeah okay so they don't see things through oh this is so frustrating for type D like for me I'm type D so I'm like stop doing so many things and not finishing anything and of course they might have short attention span okay yeah เกือบจะสมาธิสั้นเรียกได้ว่าอย่างนั้นเนาะ ใช่ สนใจเรื่องนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็โดดไปเรื่องอื่นอีกแล้วประมาณนั้นนะครับ they can be arrogant or cocky oh cocky as in ego สูงอย่างนี้ปะ มากๆถือดีค่อนข้างถือดีแล้วก็คิดว่าตัวเองแบบเจ๋ง คิดว่าตัวเอง because เจ๋ง they're obsessed with themselves right คิดแล้วเลยคิดว่าตัวเองเจ๋งจะมีมุมนี้ประมาณหนึ่ง arrogant and cocky and they're easily bored ย้อนกลับมาตรงนี้อีกแล้วอะว่าแบบจริงๆด้วยพอมันมีไอเดียเยอะแล้วก็ impatient เบื่อ พลังงานเยอะสมมติจังหวะพลังงานตกเนี่ยกับบางอย่างที่เริ่มไปแล้วรู้สึกมันไม่สามารถ keep energy เขาไว้ได้เขาเปลี่ยนเลยเพื่อไปหาสิ่งที่ทำให้พลังงานพุ่งอันต่อไปso the self indulgent okay คำนี้คือ they're into themselves I think it's a little bit similar to like being cocky or being self-involved so is it like they do what they please like whatever they want they do it exactly they get it so they indulge in things for themselves exactly คำนี้ก็ดีนะน่าสนใจ prone to sweeping generalizations อธิบายยากจังเลย ยากจัง ก็ prone to ก็คือ likely to มีแนวโน้มที่จะใช่ไหมครับ sweeping generalizations คืออะไรเนาะ เหมารวมปะ so what does it mean in this context maybe it's more like they don't really analyze things like thoroughly and because they are easily bored maybe it helps to move faster when you have a generalization of you know something like for example if something went wrong in a project they might not be the type to sit and like really analyze what went wrong it's just like a sweeping generalization that oh it went wrong because the market is bad I think maybe it's a coping mechanism for them to move quickly yeah very possible sweeping ก็คือกวาดเรียบเหมารวมไปทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเขาต้อง coping mechanism ก็คือกลไกบางอย่างที่เอาไว้จัดการปัญหาหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้น conflict ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเขาอยากจะ move fast เพราะฉะนั้นแบบว่ารีบสรุปเลยเพื่อจะได้ move on ต่อไปมีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้เหมือนกันสำหรับ type B นะครับ they could be impulsive ก็คือทำอะไรแบบปุบปับอยากทำอย่างนี้ทำเลยไม่คิดน้อย procrastination really how maybe they just do too much that they don't get the important things done you know like oh this looks fun that looks fun I want to do everything and then the important thing that might be a little bit boring เป็นไปได้ later เป็นเพราะว่าเมนของเขาคือฟันเนาะเมนคือฟันต้องสนุกก่อนเพราะฉะนั้นก็อาจจะมูแต่ไปสนุกแล้วก็สิ่งที่อาจจะต้องทำก็เลื่อนไปก่อนเป็นไปได้และสุดท้ายคำนี้คืออะไรครับ whimsical oh, so if so something hard. is whimsical that means what it's so hard to describe it's like a little bit like a fairy tale is it the same as funny like silly
silly or funny it's more for me it's more about like when you're whimsical you kind of have your head in the clouds a little อ๋อ bit โอเค like yeah ก็คือ everything เพ้อฝัน นิดนึง yeah head in the cloud ก็คือแบบว่าฟุ้งฝัน ไม่จับอะไรลงดิน ไม่จับอะไรลงกระดาษใช่ป่ะ yeah and everything just looks very glossy very fairy tale like to you so if you're whimsical you're a type of person that kind of like it seems like you're floating in the air all the time yeah and just has a very light-hearted way of looking at things definition หนึ่งเขาบอกว่า unusual and using imagination yeah I think it's that and using imagination อีกอันบอกว่า unusual and strange in a way that might be funny or annoying โอ้ เพราะเขาเป็นคนหนุกอ่ะหรอว่า มันอาจจะ annoying สำหรับบางคนได้เหมือนกันนะเหมือนเวลาจริงจังแล้วเว้ยนั่นคืออาจจะเป็นweakness หนึ่งของคน type B นะครับสิ่งที่ motivates type B คืออะไรถามตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ attractive สำหรับคุณหรือเปล่า 1. public recognition โอเคใช่เลยชัดเจนมากว่าสาธารณชนต้องจดจำยอมรับค่ะชอบได้ยินเสียงตบมือชอบถูกชอบเสียงปรบมือมาก That's why they like awards they like receiving plaques certificates อะไรก็ตามที่จะเป็น maybe even a statue in my name ใช่จะเป็นสิ่งที่เฮ้ยอาจจะเข้าไปในห้องทำงานของเขาแล้วเจอบอกว่าถ้วยป้ายโล่รางวัลต่างๆเพื่อเป็นการยืนยันว่ามีคนรับรองว่าเขาเก่งและดีและน่าสนใจประมาณนั้นนะครับชอบ having picture taken with celebrities what is this so I think they love themselves so then they want to be with people that other people love so kind of like I'm best friends with that celebrity you knowถ่ายรูปกับดาราเซลฟี่กับดาราเยอะๆแล้วก็บอกว่าโพสต์ขึ้นไปนี่คือสิ่งที่ชอบให้คนอื่นเห็นsucceeding especially beyond peers there's a competitive side to them so they want to be the best and continue to ไปโม้ต่อได้ว่า I'm like the best let's continue to talk about me they don't mind if their friends are successful but they better be more successful than their friends got it ประมาณนั้นนะครับ or yeah exactly because they want to be the center of attention everything comes back to me ใช่ they want acceptance they want to be in the spotlight ใช่แล้วก็ latest styles and or trends ไม่เคยตกขบวนอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งฮิตในปัจจุบันเลยเหมือนติดตามเทรนด์เนาะอันนี้กำลังมาเราก็เลยมีสิ่งนี้ใช่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะชอบได้ยินก็คือ you look great you're the best something you're the best speaker out there you're the best coordinator out there you're the best PR person I have ever known basically you're just the best of everything yes and people love you you know that right people love you everybody loves you ชอบได้ยินไหม yeah or this will be fun let's do this because it's fun yeah okay นั่นคือสิ่งที่ดึงดูดเขาได้เยอะมากเลยนะI like these guys. Yeah. They look like they're fun to be around. Right. ทุกทีมอาจจะต้องการคนคนนี้จริงๆแหละเนาะ Turn off ล่ะ Turn off dislikes and fears. Okay. Public humiliation. ถูกต้อง อย่าให้ต้องขายหน้าประชาชี ให้เลือกระหว่างต้องจ่ายเงิน1 ล้านบาทกับภาพหลุดที่น่าเกลียดน่ากลัวของเธอนี้จะถูกปล่อยออกไปอาจจะยอมจ่ายตังค์นะจริงค่ะแต่เสียชื่อเสียหน้าไม่ได้เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ being unappreciated โอเคเหมือนแบบคนไม่ appreciate สิ่งที่เราทำไปappearing uninvolved เหมือนแบบไม่ได้มีส่วนร่วมกับกิจการใดอะไรบางอย่าง ต้องบอกว่า always count me in guys why didn't you invite me yeah I'm always included okay don't ask me next time just include me why am I not invited to that party why am I not on that project that won awards why am I not a part of this why ไม่ได้ทนกันไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้แล้วก็
non-social types Oh, I think they might not feel comfortable with being with people that are antisocial, right? Because they must feel so or asocial strange. just asocial like Yeah. they don't want to but antisocial อาจจะมีความแบบต่อต้านสังคมนะ Okay. asocial คือแบบไม่ชอบเข้าสังคม Right. คนที่แบบไม่แบบ ไม่ได้ต่อต้าน low keyword เขาก็รู้สึกเหมือนแบบดิวไม่ถูกอะ ค่ะ ประมาณนั้นนะครับ appearing unattractive อ๋อ Yeah. ต้องดูดี อย่าลืมว่าเขาต้อง ตลอด เซลฟี่ เวลา กับดารานะครับต้อง attractive เสมอ People and things that distract attention. I'm thinking that there's a remainder of this sentence, like distract attention from themselves. of course ใช่ ยังมีใครมาแย่งความโดดเด่น ดึงความสนใจออกไปในขณะที่ฉันกำลัง shine อยู่นะ อย่านะ อย่านะ appearing unsuccessful or appearing unacceptable Okay. ก็ไม่โอเค ค่ะ นะครับต้องมีมาตรมีลุคของการประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับ so what kind of job or the type B person is most like perfect for you think Oh, I think anything that has to do with people, right? Whether that's like a salesperson, maybe- PR Yeah, PR. anything in showbiz I guess I like think so. They entertainment must shine in showbiz because they're so fun-loving, right? Another interesting one they put on the list is a politician, right? oh yeah So- I can see that Yeah, like somebody that is, everybody loves. Being a politician, I think that comes with that job too, to know what to say to people to make them, love you. Yeah, well, that's interesting. you could be a party planner party anything related to party I think Anything related Yeah. to fun, I think Yeah. this person is, great customer for. service customer relations yeah it's good for them too Yeah. But I think this type B is, when we talk about it, we're laughing so much, but it's probably because we can think of some people in our team Exactly. that is like this, right? And I'm thinking that after going through the list, do you still think you're a type B, P-Big? I don't think I'm a type B from the beginning แต่มีหลายอย่างที่คล้ายๆกัน เพราะว่ามันจะมีคุณสมบัติของ type B ที่ match กับ INTP เราเคยทำ INTP ไปแล้วในคำนี้ดี podcast นะครับ ซึ่งค่อนข้างตรงกับพี่ประมาณแบบ 80% ขึ้นแต่ว่าโดยรวมแล้ว energy โดยรวมไม่ใช่เลย Yeah, this energy is more on the extroverted Yeah. side, right? Yeah. So somebody that loves being in the spotlight, loves being with people, seems to be the type B. Yeah. But I because could it's going to be very hard for a type B to be introverted I think so. How do you Yeah. be introverted and be a social like butterfly? yeah Right? it's a little like bit very difficult. contradicting right Yeah. เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว energy ของ type B คือ energy ที่พุ่งเหมือนกับ type A แต่ว่าเป็น energy ที่ multicolor กว่า if you will Yeah. and fun and not too serious Yeah. yeah ก็จะเป็นลักษณะนั้น Again, like another really important member of the team, I think, because of the energy that they bring to the team, right? I work in like creative work, and if we don't have type Bs on the team, if there's no fun in the work environment, then there are no ideas. So like I think type B bring that lighthearted mood to every discussion. They bring that like snappy environment of a brainstorm, and they also are so good at like connecting people. They know that okay, maybe we can't get this done alone, so we need A and B, mash them, and then like now we can do it. So I think they're kind of like the steroids for like a creative team. Yeah. They're the people that bring that energy of possibilities into the work environment, which is a great addition to the two types we already discussed, จริง right? ครับ We had the type A. What's their energy kind of like, Vivek, type A? จริงจัง พุ่ง แล้วก็ lead They're like goal oriented serious, right? so they're go getters Yeah, they มุ่งมั่น พวกเราต้องเอาให้ได้นะ Yeah. What about a type D? What's type D their is a energy? rock
it's like the stable one เป็นคนที่แบบประคับประคองหัวจิตหัวใจของทุกคนในทีมมีการดูแลด้านนี้ด้วย yeah and then you have the type B you have the guy that's like พุ่งไปข้างหน้า the type D ที่แบบคอยดูแลข้างหลัง then you need a type B that is like kind of the midfielder of the team right the one that like juggles the ball in the court right they're like fun parents or fun relatives like fun uncle right because if the team is just all type A it would be like yeah we gotta do it ไปข้างหน้า goals the only thing that matter right or if we have only type D it will be like let's just do everything exactly the same way because it's worked before now you have a type B who's like but maybe we can try this way and that's possible too เพราะฉะนั้นที่เราคุยมา3กลุ่มเนี่ยเราไม่เห็นความเป็นไปได้หรือความควรที่จะมีแค่คนกลุ่มเดียวอยู่ในทีมถูกไหมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามที yeah you know what I believe in diversity มากพี่เบก จริง me too we need elements of like every different types of people for a team to เหมือนช่วยอุดรูรั่วกันเนาะช่วยเสริมในจุดด้อยมันเกลี่ยกันไปได้เนาะคือไม่จำเป็นที่ทุกคนต้องเก่งเรื่องนี้พร้อมกันหมดแต่มันมีคนที่เก่งเรื่องนี้แต่ถ้าสมมติเกิดคนที่เก่งเรื่องนี้ไม่มีข้อด้อยเรื่องนี้เดี๋ยวมีอีกคนมาอุดเพราะว่าอีกคนก็เก่งอีกเรื่องนึงจริงค่ะ I think we discussed how type A's could be good leaders in the other episode we also discussed how type D could be good leaders before I think I want to also discuss how type B's could be good leaders Vivek for me I kind of envision that type B are the type of leader that are super good at negotiating business deals you know what I mean I think they're the types that they can I don't know like they know the right people and they know how to persuade the right people and they also look out for you know like their relationship so win-win negotiation type so I think they're that type of leader the type that would look for new possibilities and know just the right allies that we need and know how to negotiate a winning deal so I think a type B leader is also very interesting เขาจะเหมาะมากกับงานในบางประเภทที่ต้องการ energy แบบนี้มันมีเยอะมากเลยนะซึ่งจริงๆเราอาจจะไม่ได้ relate มากเพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้น แต่มันจะมีบาง industry บางสายงานที่ entertain มันนำอยู่ที่ fun ต้องมาที่ bond แล้วก็ relationship มันเป็นคำตอบให้กับทุกอย่างเลยถ้าสมมุติเกิดเรามัวแต่ไปแบบมุ่ง goal เรามัวแต่มุ่ง stability แต่ถ้าเราไม่มีฟันบางทีมันไม่ได้กับคู่ค้าบางคนเนาะกับ business partner บางประเภทที่มันต้องเอาความสัมพันธ์ที่ดีแล้วรู้สึกว่าชอบพลังงานของน้องคนนี้จังเลย ก่อนเขาจะสามารถบอกว่าเช็ค a lead ได้ดีมากๆI think so เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนาะอาจจะต้องดูครับว่าสายงานของคุณต้องการผู้นำแบบไหนหรือต่อให้คนนี้ไม่ใช่ผู้นำแต่เขาสามารถเล่นบทบาทสำคัญได้มันอยู่ที่ว่าผู้นำของกลุ่มนั้นเนี่ยเห็นหรือเปล่าว่าคนนี้ทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆปล่อยให้เขานำเป็นบางโปรเจกต์ปล่อยให้นำเป็นบางช่วงจังหวะก็ได้เขาอาจจะไม่เหมาะกับการนำตลอดเวลาดีไม่ดีเขาอาจจะไม่ใช่คนที่อยากเป็นผู้นำเลยก็ได้นะแต่มันอยู่ที่ว่าใช้เขาได้ถูกจังหวะกับถูกคนถูกประเภทงานที่เราต้องการหรือเปล่า Yeah, I think it's all about knowing which players to put on the field at that situation, right? So I think knowing when each type is going to be the perfect match for this leadership role at this point in time with this situation our company is facing, and also knowing when they're best as a supporter role. You know, I think it's very lucid as we discussed, like personality. It's, you know, there's no great winning one-size-fits-all personality for any type of job. So if you feel you're a type B or a type A or a type D, or another episode is a type C, right? Know that every type has strengths and weaknesses, and it's just about knowing what strengths to leverage and what weakness to kind of overcome. And that concludes our show for today. We hope it can be helpful for you to your problems that you might have.
and thank you so much for joining us ไม่ว่าจะติดตามฟังกันทางไหนก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast หรือ Podcast Player ที่คุณชอบขอบคุณมากๆเลยค่ะ and also if you're listening on the KND Studio channel please hit the subscribe button and ring the bell for notification so you never miss our content แล้วถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องตัวงานเรื่องตัวคนหรืออะไรก็ตามทีนะครับถามมาได้เลย just write down your questions in the comment section below หรือจะไปเขียนโพสต์ไว้ที่ Facebook Group ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดี Podcast ก็ได้เช่นกันนะคะ Alright I think that's it for today we're out of here guys วันนี้ผมต้องลาไปก่อนบีก็ต้องไปด้วยนะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้ากันแล้วกัน Until then take care Have a great day at work The Standard Podcast Eye-opening for your ears